Mae'r gêm wedi cychwyn yma ar goedlan y parc. Mae'r bnawn braf ar ddydd Sul, ond mae'r gyfle cynnar i'r Seintiau Newydd. Oes a gico'r smotyn, oes mae yna. 20 eiliad ar y cloc. A'r dyfarnwr James Walker yn dynodi fo na drosedd ar Adam Wilson. Mae'n gyfle i Oti. Rwy'n ei bumed gol o'r tymor. Chydig dros funud ar y cloc. Oti, pasio'r bel. Yn hawdd heibio Dave Jones at y ffordd anghywir. Mae'r Seintiau Newydd ar y blaen yn gyddar iawn yma. Aberystwyth dim, y Seintiau Newydd un. Mae tu cefn i Walsh Wilson ar y droed chwith, yr ergyd yn fflachio yn bell dros y trawst. Dafliad yn fyr. Hartley chodi fyny tuag at y cwrt cosbi. Cael ei ffenio. Allan gan Flint i Jonathan Evans. Evans ceisio mynd i Baker. Groesiad gad Niall Flint ar y postyn agosa. Mathon ni'n ôl tuag at Pattison. Harry Arneson. Pasio'r bel. Gamgymeriad rhwng y golwr a'r amddiffynnwr. A mae'r tîm cartra yn gyfartal. 4 munud ar 15 o'r hanner cyntaf di chwarae. Smonach llwyr yn amddiffyn y Seintiau Newydd. Ond mae'n siŵr na gol drwy rwyd i hun gan Jack Botnam y bydd hi. Bas ymlaen i Chislovic. Heibio i Rhys Davies. Croesiad yn un ddim tuag at Bradley ar ei frest. Ergyd oedd i mewn gan Bradley. Dwi'n meddwl i wiriad, dwi'n meddwl. Dyna oedd y gwyth oedd ar yr ergyd. Rhwng Bradley a'r gig gornel. Chwipio mewn tuag at y postyn pella. Baker ar beniad. Neb ar ei gyfel. Amddiffyn Aberystwyth yn llonydd. Mae Ashley Baker di rwyd ei gol gyntaf y tymor yma. Doforo, codi ben, mynd yn letraws William. O, mae yna bron yn gol i'r rwyd i hun ydy ma hi. Rhys Davies druan yn holli gliriad dros ben y golwr Dave Jones oedd yn ceisio gwneud i ora glas i gyrraedd yna ac yn y funud ola o'r hanner cyntaf. Mae'r Seintiau Newydd wedi cael anreg bach gan y tîm cartra. Wilson, Baker ar ras, tu allan iddo. Doforo a lle ochr bella'r cae. Y cefnwr chwith yn ymlaen i'r cefnwr de ac Ash Baker. A Chislovich yn mynd i groesiad o tuag at Oti. Mae'n disgyn yr rhydd Oti ar bediad da gyda'i draed gan Dave Jones. Mae'n bron iawn i Oti gael ei ail o'r gêm. Roberts wedyn yn ceisio rhyddhau Bradley tu cefn i Liam Walsh. Bradley'n troi. Lan y fod at y cwrt cosbi. Dal ar meddiant Sean Bradley'r ergyd cael ei harbed gan y golwr Dave Jones. Yn mynd lawio wedyn gan Adam Wilson. Di cryd gan Flint. Deg at Jonathan Evans cael ei chlirio gan Canavan. Bradley. Mlaen i Wilson, mae'n gyfle wrth ymosod. Adam Wilson sy'n codi ben, mae'r golwr yn bell o'i gol. Oti tu cefn i Hartley. Hartley'n gwneud y dda, ac hefyd y golwr Dave Jones. 20 munud o'r 90 yn weddill. Wilson ar gig gornel yn fyr y tro yma. Bradley'n tibau Tori. Yr ergyd ar draws tuag at Pasg. Cael ei chlirio gan Bradford i ar y llinell. 19 munud o'r 90 sy'n amweddill. Bradley. Wilson newid yr ongl, groesiad i mewn. Yn chlirio gan Patterson sy'n hercian. O, na gan gymeriad gan Doforo, nath o dda i ymestyn. Zach Hartley, wel y cyfle yma i Aberystwyth, camgymeriad erchyll gan Canavan. A mae Zach Hartley wedi dod â Aberystwyth yn ôl i'r gêm yma. 19 munud o'r 90 yn weddill. Aberystwyth 2, y Seintiau 3. Come on, Liam! Devon Tory, mae tu cefn i Pasg. Tory ar ergyd yn taro rhwyd ochr. Yn dod o weithgar iawn Devon Tory. Bron iawn ddo gael ei wybrio. Brobl y ffefryn, swn i ddweud. Mae droed de Brobl. Chodi fyny! A taro'r postyn! Brobl yn troi yng nghanol cae. Opsiwn o'i flaen. Ac yn sgwar. Jordan Williams yn cyrmanu'r bel ar bediad gan Dave Jones. A rhaid o ddeli fo hwnna. Oedd ei syth ato fo. Jordan Williams am ar cyfle. Williams. Allan i Brobl. Williams, sgwar, mae Dan Redmond. Redmond yn ergydio. Gwyrodd i ar Rhys Davies gyfle McManus arbeniad. Oedd o ddim yn camsefyll. Mae hwnna yn sicrhau'r triphwynt i'r Seintiau Newydd. Ail gol y tymor yma i Declan McManus.